Irugi ita falaŵa luo dan wöi fondra ita ba nahia. Na soi ngawalö zalama awö ngawalö horöma, si lö faudu ba zomasi ndra'ugö, he ba lalama mege, ba mendrua manö ba we'aso mafi. Sabar, sabar. Ba imane. Ba me no feta ira ba gare andre, ba imane tua minang. Börö da'ö atö ta'oba, ba coba bela tadai manofu khöda tumi. Na lö fatiba bela khöda na tawai ira, ba na lö. Samöröga noso ami. Noso ami si no ba balewa. Uru göi noso ami. Noso ami samöröga. Si möi ba balewa. Ama Rifena Lefi Darina, tabe'e nafo afo kagu ba nomeda. Kagu Ama Aroza, Ama Yuli, Ama Yuli, Ama Yuli, tabe'e nafo afo kagu ba nomeda. Ira toko dome mitema nafo afo kagu. Ira satua toko adat moroi ba dome mitema nafo afo kagu. Lala ba urusa moroi ba dome mitema nafo afo kagu. Ira ono alawe gi moroi ba dome mitema nafo afo kagu. Nafo afo kagu. Salawa fareta moroi nafo afo kagu. Abusa moroi nafo afo kagu. Talifusöma perundangan ba zowatö andre moroi nafo afo kagu. Ono alawe moroi nafo afo kagu. Moroi nafo afo kagu, sobat satu sibai. Padama apa? Tatema nafo afo kagu. Fefu ita dome satu sibai, da tatema nafo afo kagu. Moroi ba zowatö. Sanema afo hau-hau dödö. Ha'usö föföna fodu tanö hekene. Ae ba dua ae tabosi, sagörö ba efa dozi. He lö ayau ba e amagu motö. Ya'ugö hegel. Oke. Sebua gu sarafo marafule khönia. Ya. Mana, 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 Baik, untuk mempersingkat waktu, ba halakhe lafowawa lala acara ada, ya, dalam masuk ita ba rumah yang ketiga, kata-kata sambutan. Ba mafadari-daria göi, khöda Akima göi, ena'ö lafizakhö, ena'ö la'ohe föna ba rumah di semua. Ya'aga fatalifusöda moroi yaŵa ba hili, ba si oföna wama'andrö saohagölö wingötö si no ube'e khöma solohe upacara. Ba tola lö mawa'ö niŵa'öma, ya'aga obanua talifusöda moroi yaŵa ba hili, ba mahönagö wama'ombakha'ö khönia ami talifusöma. Ba saohagölö moroi ba tokoh adat, tokoh agama, nifosumange. Ira undangan nifosumange, he ba dome, ba he ba zobatö. Ono alawema nifosumange. He moroi ba dome, banuada sato siai, he ba dome, ba he ba zobatö. Ya'odo si sibai ba zi ma'ökhö andre, ba lö alau ndra'odo ufatuli. Ya. Tenga fasala dania, ba pribadigu sendiri, Joika. Mana benar, ba ya'ita malala wa'omusa, ya'ita mate. Cara ba wa'omusa, lala ba singaro ba maru-maru, ba zi ma'ökhö andre, ya'aga sanumbai. Para talifusö malua si sökhi sampai seumur hidup. Ba zambörö baga ba gotalua ba talifusö. Dan ya'aga ma'ökhö andre. Jadi, berbaik. Safuria, faoma. Jadi, ginanya paling berharga. Wa khögu. Ya. Kaum sebelum. Ba, kaum istrinya. Baca dia. Pertama. Jadi, belum tentulah. Ma'andrö saohagölö khö ga'a. Maka talifusögu ma. Ya, de, no dua kali fahosa aga. Tapi na male'i, ya'aga pia manogulo. Hagölö-gölö. Ya, sibayama mida aga, sibayama mida aga, ba sibayama mida aga. Nah, ini menane masuk. Belah sebelah. Ih, aga iba, ba, ba, salah. Aga pia ba asokö, ba manogulo. Mamane, he no na lawa mege, ke purnama. Tapi mamane, ihada itu. Ya, ya, tarai mege, ba mobörö. Oh, he fua sarari ba mobörö. Tölu ngaluo, fua ba me'e, fua bari, ba falewa. Mamane wa, ha saohagölö na, ha sagali fusa. Lö sia-sia ita, ha sahara apa ibu. Tapi malah acara de, ya, aga pia manogulo. Mamane wa, ya'aga sangat setuju. Dari ke informasi ba, he na lö hadöi, contohnya, ma'ökhö andre ya sobat lah, lö apa-apa, ya'aga pia manogulo, lö masalah khöma, menghadapi. Lah, mara khöda khöra akhima dulu, si untuk keluarga baru, mamane, ya'ugö nakhi, maka de barang kamu, de bang, Bapak Mene, kita saja barang, Bapak Mene, termasuk Mene dan darah kota, ma'andrö khö nakhima, dia olifu ndra'ugö lagi so ba da'e, börö ya kepada niha, baik lala manö ke banja. Börö daerah kota, Ba kesempatan da'a, ba bertemu, ba ya'aga ekonomi saudasi nahia ba makhö andre, maserahkan diri kepada pemerintah desa Ladiao Rahua untuk menjadi ono banua desa Ladiao Rahua untuk beberapa waktu yang tidak lama lagi. Jadi, börö da'ö, ya'aga ekonomi, ba zi lö ara dania na fabali ba ita tola sofalua acara andre sesuai dengan kehendak Yang Kuasa. Börö da'ö ya'aga ekonomi, ba faduhu dödö na awai acara dania andre tola owulo dödöda, irege tola dania fabali ita, ba omuso dödöma tola mihalö khöma hadia zi tobali olifu dödöma ba nundasima nahia andre. Hai rugi da'ö si tola mafa'ema mewakili pemerintahan desa Gahana, ba ami tola ba mafuli ma ba ita fefu gao. Ba bertemu, ba ya'aga ekonomi saudasi nahia ba makhö andre, maserahkan diri kepada pemerintah desa Ladiao Rahua untuk menjadi ono banua desa Ladiao Rahua untuk beberapa waktu yang tidak lama lagi. Na awai acara dania andre tola owulo dödöda, irege tola dania fabali ita, ba omuso dödöma tola mihalö khöma hadia zi tobali olifu dödöma ba nundasima nahia andre. Hai rugi da'ö si tola mafa'ema mewakili pemerintahan desa Gahana, ba ami tola ba mafuli ma ba ita fefu gao. Jadi, mapesan khöda khöda akhima, ba menghadapi berbagai tantangan, rintangan, da ta'odalega-lega ia ma tafuli-fuli ia khö Lowalangi. Hana da'ö, ba berbentuk pengamatan tada sakö ia takut akan Tuhan. Hana da'ö, ira akhima, hadia segala rintangan dan tantangan da'ö, na tafuli khö Lowalangi, mungkin ifolala dödöda. nuka bawa, nuka era-era böu. Ba ya'ita ba talifusöta, ba ya'ita sasombanua, salawa, ba he ba nomo, tafahatö ta'andrö, ba nuka era-era böu. Masa, ba he ya'ita ba talifusöta, me no irugi inötö, ba nuka era-era böu andre, ba hö'i, tasara dödöda ya'ita ba talifusöta. Mitema, mitema. Ono matua, ono matua, roda. Jaga fito. Dalam hal ini disampaikan ke Bapak Ahmad Garin Bate. Masuno-suno, wangomasi'ö khöma Yehowa Lowalangi ba zorugo yaŵa. Ba fa'ahakhö dödö khöma Yesu Keriso, ba fondrondrongo ya'aga, ni'amoni'ö, i'otarai mege ba börö-börö lala halöŵö andrö si no ötehegö khöma ba zi sara ngaluo mege. Wangomasi'ö khöma Yehowa Lowalangi ba zorugo ba ma'andrö si ba hiza Yesu Keriso sa'ahakhö tödö. Ba desa, ba desa, ba desa, mifatörö, ba desa. Tersenyum dia. Ya, do mana balik?